Pilsatai ia salni bakoba anga na·simangna angni gitalgipa video-ko tariatenga. Ian da·salni video-de indake ong·gen. Ian jaundice sagipana mai samko, maiako jakkalna nanga, iakosan uiatani ong·a, ba dake mesokatanisan ong·a. Indake ia salni somoini video-de anga jaundice sagipa be·en ba mikron rimite sagipani gimin aganetna am·enga. Iako sanjaode, name sanjaode, ia jaundice sagipade namja, siaona, bon·aonaba sokaiaoni gimin, a·bachengba miting ba ong·ode, na·a ia amlingga bitiko cha·emingna, ia jaundice sagipako namatna gita man·a. Uni gimin, iako juice dake tarieba ringaibo, ia namaigen, na·simang jajrenga nangja, ia na·simangna anga da·sio bitirangko mesokataha, ian na·simang angni talataniko ba ma·sina sikode video-ko bon·e niangbo, anga iani gimin na·simangna talatenga, indake na·simang, an·ching da·o an·ching iako bekbeke dongaijana an·ching video-na re·namo an·ching ba ta·raken re·na aro na·simang bon·e niangpachina mol·mol. Ia amlingga biti namen an·chingna sanirangko dakchakgipa ong·a. Ian saniko an·ching atna man·gipa ong·a. Ian jaundice sanirangna iako jakkalode nama. Uni gimin na·simangba iako angni video-ko nikode ba na·simang iako dake nipachina na·simangko mol·molatenga indake. Iako dakani mamung neng·ani ba tangka poisa nangani dongja. Uni gimin na·simango mol·molatenga na·simang dake nipachina. Iako anga na·simangna ia salni bako mesokatenga, ia bolko, ia bolni bijak na·simang ma·sinaba donga, mitamrang ma·sijaenaba donga, iade noko songo ge·e jakkalgipa bol ong·a. Iarangko ia bol dal·jok nibo ia. Ia bol gimikko mesokatenga ia. Ia bijak nibo ia. Ia bolko amlingga ine agana, amlingga. Ia bitikoba mesokatenga ia nibo ia. Biti nangjok. Ia. Ia bolkoara maina jakkalana, mai sanina. Ian jaundice sagipana jakkala. Ia biti. Ia bitiko cha·aioba namaia jaundice a·bachenga. Be·en rimite, mikron rimite sagipa. Ia biti minako bitchi jete ringoba namaia. Bitchi jete ringna nanga. Ba jetjaoba ia bidap gnang cha·aioba namaia. Ibo ia gimik bitirangko mesokatenga anga ia bang·kale nanga. Bang·e dal·kuja bipangde indiba bibal dal·kaljok. Anga gimikko mesokatgen chel·ao. Ia. Ia bolan amlingga bipang ong·a, bol bipang. Iako jaundice sagipana jakkalna gita man·a ia. Bijakko samrang baksa natchapoba namaia. Aro indake ia bitiko cha·aioba namaia. Ia bitchiko juice tarie ringoba nang·ni jaundice sanirang namna gita man·a. Iako na·simangna ia salni bakode anga video ka·e mesokatenga. Ia dakemingna na·simangna anga bipangkoba mesokataha, da·sio. Bipangrangkoba mesokatbijok, ian maiko mesokata, da·oba ia bitiko mesokatenga ia. Ia amlingga bitiara an·chingni saniko namatna ba an·sengatna man·gipa bol biti mingsa ong·a. Ia nibo bijakkoba mesokatenga, ian amlingga ong·a. Iako an·ching ramram samsam dake galaia. Bang·e bang·e iade nanga iako, amlinggakoara mai dake dakna nangachim iako bitchi jeteba juice tarieba, na·a jaundice sagenchim ong·ode, an·tam pringo ba salo changsa ringe jakkalna gita man·a. Ba bitchi jetjaoba ia be·enko iaiko na·a bidap gnang cha·aioba Ian angni jaundice sagiparang namna gita man·a. Unigimin anga ia na·simangna iako ia salni bako ia video ka·e mesokatenga. Ian amlingga ong·a, ia an·chingni songo nokon dongaia, ge·eba jakkalaia. Iako dangga sona bon·eba brina nangja, iako ramram man·aia, donggipaoniko ake ra·ange na·a sagenchim ong·ode jakkalna gita man·a. Ian jaundice sagipana ne. Be·en aro ia mikron rimit rimit dake sagen. Ia dake sagipana ia iko jakkalna gita man·a. Juice tarieba na·a jechim ong·eba jakkalna man·a. Indiba ia bidap gnang cha·aoba ia jaundice de namna man·a. Ia indake anga na·simangna cha·e mesokatgen ia. Chongipa ian de dal·gipa de ong·ja. Ian brijok, minnangengjok ia. Iako anga indake cha·ataigen. Sia. Iako na·a salo changprak ba changgni dake cha·ode, nang·ni mikron rimite, be·en rimite sagiparang namangna gita man·aigen. Jajrenga nangja, jaundice-na dingtang dingtang samrangba bang·a, natanirangba dongade donga, anga video-rang tariatbijok. Dakemingna iako sing·ataitaigipa donga, aro gipinrangba dongkua mani bang·a jaundice saanina jakkalgipa natna ra·chape natna gita man·gen. Iako sam nataniba bijakrangko ra·chape natna gita man·a. Gipin samrangming ra·chapnade ia bitini be·enko nangjawa, indiba bijak kambiko natchapna gita nanggen. Indiba ia mangmangko jakkalaina ong·ode, ia be·enko ma bitchiko indake jetemingna ringoba namaia, ba ia bidap gnang cha·oba ong·aia. Cha·aibo mamung ong·jawa. Angni jaundice saenggipa clear ong·aigen. Jaundice saani sam bang·e nangja, ian choliaia. Na·simangna iako anga dake mesokatenga, angade cha·aba cha·aia. Sia ia misingja. Nama. Bidapkode bri galaibo, bitchi bitchiko ringaibo. Rimuna iako jete ringode nambata. Glass-rang na·a jetbo, unode na·a ringataibo. Mamung ong·ja, ia juice daka ka·sinaigen. Ma iako jechim ong·e fridge donggipade fridge-o doneba ringna man·aia. Iako am·tamo pringo jakkalaibo. Unode nang·ni sagipa namaigen. Dakemingna anga ia da·salni salni bako ia bang·gijakosan na·simangna mesokataia, ian mingsasan bang·e neng·ani dongja. Na·simang dake nina sikgipa donggenchim ong·ode, dake nipachina anga na·simango mol·mola, indiba bebe ra·gijagiparangnade anga aganatja. Ia bang·a manderangan angni samni gimin video tarianirangko bebe ra·gijarang ba ong·janirang jegiparang donga. Uni gimin dakgipa changgipa sapgipa ujarangna sam man·giparangnade ong·ja, indiba man·gijagiparangnasa anga video-ko dake mesokatenga, video-o aganatenga ba skiatenga. Maina an·ching kangal dokki songatamni manderangde bang·a tangka paisarangko nanga, samrangko brina, ujarangchiko re·ode, komigipa 100 ba 50 dakede nangtelaia. Unigimin doctor ba doctor-rangchako ba pharmacy-rangchako ra·genchimode bang·a tangkarangko jakkalna nanga. Unigimin ia jaundice sagipana tangka paisa nanggijan ia amlengga bitiko cha·e ba juice dake tarie ringe an·tangko an·sengatna gita joton ka·gipa ong·na gita anga na·simangna ia video-ko tarie mesokatenga. Indake na·simang namnika ong·ode ia video-ko like ka·atpachina ba namnikgijagipa gangkode anga graja. Dakeming like-ba ka·atbo aro gital manderang ong·genchim ong·ode angni Jibasi YouTube channel-ko na·simang ka·sapae chakchikgija subscribe ka·atpachina anga na·simango mol·mola. Indiba namnikgijagiparangkode anga grajane. Dakemingna bell icon-koba kantirong dakgipakoba sikdepatjolbo aro uni ja·mano all ine sea agatgen, iakoba sikdepatbo, unode na·simang anga gital video taria dongode ta·rake notification-ko man·sogen. All ine segipako sikdepatosa na·simangona ta·rake notification-ko sokangatna man·a. Ian angni ia salni video na·simangna dake mesokatani na·simangni chakchikbe nisoanina anga na·simangko mitela. O, pil·satai anga iako jakkalengmitingo, ringmitingo iako dakode na·simang amlinggako jakkalode nimnaba nangjawa, mamungkoba. Iano nimani siani dongja, ia gimjikoba cha·na man·aigen. Dakemna gipin samrangko ba bang·e ra·chimonge natgipa samrangko ringgenchim ong·ode, nimanirang bang·skaa. Unigimin ia amlinggako juice tarie ba ia be·en gnang, bikap gnang cha·e, na·a namatna joton ka·genchim ong·ode, nimna gita nangskaja. Unigimin iakosan na·simangna u·iatani ong·a, dake na·simangni sakanti chakchikbe nisoanina anga na·simang sakantikon mitela aro angni gital video taria donga dongkujana kingking, na·simangko grongtaikujana kingking, mitela aro bye bye ne.